tudo bem? Espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar relimpando a minha geladeira. Tá precisando mesmo, ela tá bem suja. Eu só fui ali fazendo manutenção assim, tirava uma gaveta, lavava, né? Pra poder não acumular tanta sujeira, porque tava com algumas coisas que caíam. Mas agora não dá mais pra adiar não, vou tirar tudo. O gelo, que minha geladeira é daquelas que concentra o gelo, né? E aí eu vou tirar o gelo e vou colocar, vou tirar, né, pra poder limpar o freezer e dar aquela boa limpeza mesmo que tá precisando. E é uma das primeiras coisas que eu vou fazer, né, pra adiantar aqui. Eu vou, nem a louça eu lavei, que eu sou de ontem à noite, porque se eu for lavar a louça vai me tomar tempo, eu não vou limpar essa geladeira, eu vou adiar mais uma vez, né? Como eu já desliguei ontem pra poder limpar hoje, então eu já vou começar. Pra vocês, eu tiro as coisas aqui de cima, então tem que limpar aqui em cima também, o que é empoeirado, né? Aí aqui em cima, limpar aqui também, onde já deixa desligado, ó, então só tirar as coisas de dentro, né? Essas placas de gelo e as coisas que estão aqui, colocar ali em cima. Marquinhas dessa, gente, vocês vão ver quando terminar, que algumas manchinhas é de uso mesmo, porque eu já comprei essa geladeira, né, usada, então ela, conforme eu fui usando também, ela desgastou bastante, né. Aí eu vou tirar aqui as coisas da geladeira também, ó, tá bem desorganizado e suja, algumas coisas é ferrugem, porque como eu já falei, ela é antiga, né, então eu já comprei de segunda mão, então já tava bem usada e eu também usei bastante já. Já tem que acho que uns 4 anos, fora o uso da pessoa, né? Mas ela ainda tá congelando as coisas, ainda funciona o gás, né? Conserva bem os alimentos. Só a borracha que eu preciso trocar, porque ela já não tá mais segurando bem, né? Mas eu, por enquanto dá dando pra gente se virar, porque eu coloco um stickzinho pra fechar. Aqui é dia pra limpar o freezer, né? Porque olha, congela. Quem mais guarda cola instantânea na geladeira? Se eu dia guardar, né? A gente guarda. Isso que não pode, mas sempre guarda. You've been taught, you've been told, don't blink, don't run.
turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Aí pra tá limpando eu vou usar essa misturinha aqui, que é detergente, vinagre de álcool e bicarbonato, que é bom, né, pra desengordurar, tirar algumas crostas, né, e manchas também. Tapado assim, que é pra misturar, ó, espuma, né. E a buchinha. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. On to the place where all this began. Just start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Hold on, hold on. You're not lost, you're not Lavar as partes das prateleiras. E a foto? I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. Dream of you all night. Feel with devotion, follow the signs. With this devotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet and spice. Made a love potion for you. Little sweet and spice. Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the devotion, follow the signs. With this devotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet and spice. Made a love potion for you. Ficou assim, ó. Algumas manchas de uso. Limpei aqui dentro, precisa repor, né? Mistura. A parte de baixo também ficou assim. Coloquei algumas coisas aqui. Frutas. Verduras aqui. Por fora também limpei. Ficou limpinha. Coloquei o eletrodoméstico, né? Quem nunca? Bom, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. E que Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Tchau.